Biuria bianirire ongwa njogu ikathamwa na kuritwa miundene ya akari ba Tigania ni kiuria kiria kionekete kuremwa gucokua na uthu. Kiri mucemanio juria jugwiki nteere cia Thwana, Tigania West, akari ni bonanitie kwinyirika bukatha ni kuthangikwa ni njogu, bakienda kumenya niri njogu iu ikathamwa. Akigeria kubakiriria akari baba baria bonekete kurega kung'anirwa, County Commissioner Fred Ndunga augite bakathingatira untu bubu na mpwe, akiuga ni maabisa ba KWS bari na murigo jumukatha juria jubaritwira, nandi akiuria kinya ndwang'i ingi cia ukaria kubatetheria kiri ngugi iu. Bangi baria bokari mucemanione juju ni amwe na MCA wa ward ya Thwana Jim Muchoi, mubunge John Mutunga, County Police Commander na nkuruki munini wa mwerekeria rwang'ine rwa KWS niwe Zainab Salim. Mukiri wa Mithika nacio na njira indiku. Ni ururu bwa bamwe ba akari na arimi ba ndwanda cia wandi ya Thwana Tigania West bara baurairi kiroto kiao kia kwithira bai na biakuria nyuma ya kiaramu kia kwi miaka 5 kulukira kurirwa biakuria biao i njogu. Hakuna msaada tunapata. Atongeria ba ndwang'i cia ukaria kaunti ya Meru batongeretwe i Kamishna Fred Ndunga ibaithirite bai na kaita kaumukiriria na kwariria akari ba bara bauyuri muthuro amwe na ururu bwa kwithira no bariwe impara ringi na baciumitie kwanda na kumenyera miunda yao. Wacha tuambiane ukweli. Sikia. Si mnyamaze niongee. Nyamaza niongee. Sikia nikwambie. Sikia mzee wangu. Bimwe bia ciuria bira atongeria ba nteere iba ukari nabio ki ndwang'i cia ukaria. Ni vipi ofisa akiwa kwa field, akiwa yeye kwa field analinda ndovu wasiingie kwa mashamba ya watu, anakuwa na form za kuitisha ile gharama? Hebu tuelezewe. Tunauliza, yani tunauliza kizungu mufti. Hapo shida iliyoko, hii ni mpango wa kulisha ndovu kwa mashamba ya watu. Next year tutalima tena. Sasa ikifika next year, ile kitu nauliza, tutalima tena, tutalima tena na tuko kwa barabara? Ama tuache? Kwa sababu kama mkituambia tuko kwa barabara na hii itaacha kuwa barabara, basi tuambieni tufanye hivi, tuache kulima ama tuhame ama tutafute njia ingine ya kujisaidia ndio tuweze kumove. Sasa kama mnataka sisi tujue vile tutaishi na ndovu, tuambie leo, madam, tuambie, simama utuambie, mtajua vile mtaishi na ndovu, na sisi nakwambia ukweli na kuhakikishia, nataka kukuhakikishia hatuna shida. Na kenda kuthiria thina ii buru, yamwe ya mendekithia ya atongeria ba. Ndovu zimesukumwa na njaa huko, na watu wa KWS wameleta ndovu hapa kuchunga, si kupita. Na kama ni kupita, naomba tufanye hivi, tutawapea njia kesho na kesho kutwa. Hizo ndovu zote kama zinaenda huku, zote zipitishwe, sisi, wacha zikanyange siku moja. Zipitishwe, ziende huko Nchero. Ziende kwa msitu huko. Alafu hii problem ifanye nini? Iishe. Ama ni aje? Tuna, hata mchana, sisi tutakaa kwa manyumba, ndovu zisukumwe, zipitishwe, zipite, ziende. Watahitaji msaada wakati wa kiangazi. Lakini kama mtu amelima chakula yake, ikuliwe na ndovu alafu apewe msaada? Tafadhali, hebu nataka kuomba hivi, tafadhali panga vizuri ule msaada wako, panga vizuri ule ungeletea hao watu wakule chakula yao, upelekee ndovu. Ama namna gani? Kwa sababu kama kuna kiangazi mahali ndovu wanatoka, si tumeona nchi hii nyasi inachukuliwa inapelekwa huko? Mbona wasipelekewe huko? Wapelekewe nyasi huko. Na nontu kuringana na atongeria ba ukaria kwina nteere ciina njira cia njou, munini o mwerekeria o KWS kaunti-ini ya Meru Zainab Salim na arombete ndwang'i mwanya mwanya kwatanira ucwa njira ii, kenda ibwithua bwea bura njou amwe na nyomo ingi cia kithaka ciakuluka itiwikira antu asara. Tujue inapitia wapi, kwa sababu maandishi ndio yanayoeleza. Ndio tushikane mkono, serikali kuu na serikali ya kaunti, tutoe hiyo njia na mwananchi afanye kazi yake. Najua kutakuwa na mikakati namna gani hiyo njia itakuwa safeguarded. Wandovu wapite kwa usalama na wananchi wakae kwa salama. Na mantu na yegie wendia bwa form cia marei. Kuna mtapeli alitokea hapa, ndio mnamuita advocate, hatukatai, ambaye amekuja akawaambia kwamba mtatoa shilingi 500 ili wafungue file. Utafunguaje file kama form haijakuwa completed, haijajazwa mpaka mwisho? Kisibabu ni kwamba akitoa hiyo 500, yeye ndio atakayeenda kwa chief, yeye aende kwa agriculture officer, ndio aje kwa KWS. Katika sheria yangu imeniambia ya kwamba Mkulima mazao ikiharibikiwa, ni yeye natakana nimpatie fomu. Tushughulike pamoja, tumalize kila kitu, fomu hiyo imejazwa vizuri. Kuringana na Kamishna Ndunga, the KWS on the ground wamekuwa overwhelmed. Hatuwezi kupretend ati leo hii hawa askari tuko nao hapa na vile vifaa wako navyo hapa, ati watatoa ndovu hapa leo. Hiyo ndio mnataka niwaambie, lakini hiyo ni uongo. Riu narombete maabisa ba KPR amwe na ndwaa nyingi cia borisi kugwatanira na maabisa ba KWS no batetherie ukiriria mantu mbere boona utethio nkuruki. Nimeomba kitu kinaitwa reinforcement. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.